Halo, saya orang gantengnya Rantelemo, berada di Bukit Doa.